Huacanquina, local Palcamayo, con la orquesta Super Sonido de América. Muchísimas gracias. El saludo de la Orquesta Super Sonido de Américas, Huancayo, Perú. El saludo correspondiente a todos los de la zona tierra de Caripaco, Chungosalto, Colca, Huatecancha, Andabamba, Cucho, Huacán. Todos invitados a este recinto para disfrutar con sus melodías de la orquesta Super Sonido de América. Por supuesto, buenos muchachos, carambas, que hoy, esta tarde, nos dejan recuerdos inolvidables. Cuando uno está enamorado, dejan recuerdos a los enamorados que están acá. 2017, ¿eh? ¿Sí? Yo... Allá veo, vean. A ver, por supuesto, muy bien, por supuesto, Héctor Pumayay, tenemos un bienvenida a la introducción de Atacocha. Después de esto, bueno, Atacocha. Ahí viene la presentación de Atacocha y la fiesta de Huacán, Pela Canipaco. Así es la fiesta huacanquina para todo el mundo. Gracias. Atacocha, Chacapampa, Oilumpo, Yanayana, Santa Cruz, Colca, Andabamba, Cucho, Huasicancha, San Miguel, Chongosalto, Vista Alegre, para todo el distrito Canipaque. Ahí viene la familia Borja Atacocha, Cristóbal. Mis saludos para la familia Ramos.
Antacocha con Huacán. Un recuerdo más para todo nuestro gran nación. Unión Progreso Huacán. Como quien dice, Antacocha Huas, así es la vida. Señoras y señores, gracias a la familia de Antacocha que hace su presencia en esta fiesta patronal a honor a nuestro niño patrón de la Unión Progreso Huacán. Y gracias a la orquesta Super Sonido de América, que también está con nosotros haciendo disfrutar sus últimos repertorios y a paso del año nuevo, del año 2017. Por ende ello, buenas gracias a los señores mayordomos. Aquí la presencia de su digna esposa. Antacocha con la Que no son estampa autores y en nuestra promotores Navidad de de San esta Mateo. fiesta patronal. Con mucho cariño lo hacemos, Y gracias a nuestra orquesta, acompañando a Super Sonido Huacán, de Perla del América. Calipaco, siempre Antacocha está presente. Aplauso para nuestra orquesta No, Super somos también familia, por parte de mi madre. Yo siempre he dicho que yo soy 50% Huacán, 50% Antacocha. Todavía lo hacemos presente aquí realizando esta fiesta de Año Nuevo Huacán con el mayordomo Hermógenes Morales y ninfa final. Gracias, aquí presente todos.